Cucu Official. Piu, dalam loading lah, jarang buruak. Eh, buruak tu, jarang buruak lah. Tak tapakai dah, Den. Patuik lah. Spot lah. Eh, cari yang pandai bali paket ang lah. Spot lah. Banyak wifi nyo dah dah. Kolor anjiang. Bau, leper, gampang, ma nyo ko? Abang, wifi. Payah dah mah. Emang itu sandinyo? Serius lah. Takkan tu emang itu sandinyo? Bangsat minta wifi. Ya. Di ma turun, Kak? Oh, di Clocktower. Clocktower. Yo. Capek lah, kenyang. Weh, ki capeknyo. Eh, capek lah. Perak, perak, perak. Eh, apo main tu dah? Ki mato den caliak no, ah. Kau lah caliak, kau sakik mato. Itulah. Rancak dah main PUBG lai. Oh, PUBG. Sebentar, sebentar. Ada di PUBG. Ndak. Permainan untuk bujang gadih lah. Bencong alias bencong lah. Rancak main PUBG lah dah, tu sakik mato no, ah. PUBG haram apo? Mati basuk. Pado dah Free Fire dak bapintu lo, ah. Iyo, dah bapintu tu nanti tamu, ah. Aku parang tu dak bapintu tu. Tah, tapang ah. Oh, miskin mano lo? Apo Free Fire tu? Oto dak baminyak lah. Suka-suka lah. Iyo, game ni biaso. Eh, grafiknyo tinggi PUBG ko, itu nan lamaknyo. PUBG mati bakunggun, bagasok. Itu iyo. Sampai mati tu. Sampai jauh, mati. Itulah, busuak urang suang ah. Pada Free Fire mati ke kotak ah. Aku suka lah. Yo mati babeti di bakotak. Mati dah kau, abang kecik nyo ah. Mati dah lah. Eh, aku kan. Eh. Kenok ah. Kenok ah. Eh. Masuk kopi yang sedang. Oi. Mau dah, mau dah, mau dah. Mau dah. Mau dah. Mau dah. Ampun dah. Ampun dah. Manga? Dia bakarajo. Free Fire, PUBG, mebo yang, den cok ces santai den odang. Sabar.